K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Chereek'ahaq eerib', meeb'aanu us chiruheb' li tenamit yal re naq tex'ile'q xb'aaneb'. Wi jo'kan teeb'aanu, maak'a'aq leeq'ajkamunkil rik'in leechoxahil Yuwa'. Jo'kan utan, naq taatenq'a junaq li wank sa' aajel ru, maayaab'asi tronpeet chawu jo' neke'xb'aanu eb' laj ka'pak'al u sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l ut sa' b'e re naq te'oxloq'iiq xb'aaneb' li tenamit. Relik chi yaal ninye eere naq ak xe'xk'ul li xq'ajkamunkileb'. A'ut laa'at, naq taatenq'a li wank sa' aajel ru, mixnaw laatz'e uq' li k'aru naxb'aanu laanim, re naq li k'aru xasi wanq sa' muqmu, ut laaYuwa' li naril li wank sa' muqmu tatxq'ajkamu. Ut naq textijoq, moko jo'kaqex ta eb' laj ka'pak'al u, nawulak chiruheb' li tijok chi xaqxo sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l ut sa'atqeb' li xxuk li k'ayiil re xk'utb'aleb' rib' chiruheb' li tenamit. Relik chi yaal ninye eere naq ak xe'xk'ul li xq'ajkamunkileb'. A'ut laa'at naq tattijoq, okan sa' laawochoch, tz'ap li okeb'aal ut tijon chiru laaYuwa' li wank sa' muqmu. Ut laaYuwa' li naril li k'aru wank sa' muqmu tatxq'ajkamu. Naq tex'ayuuniq, moko jo'kaqex ta eb' laj ka'pak'al u li neke'xpak' xrahilaleb' xch'ool, neke'xpo' li rilob'aaleb' yal re naq taak'utunq chiruheb' li tenamit naq yookeb' chi ayuunik. Relik chi yaal ninye eere naq ak xe'xk'ul li xq'ajkamunkileb'. A'ut laa'at naq tat-ayuuniq, chayul laajolom sa' sununkil b'an ut chach'aj laawu re naq moko chiruheb' ta li tenamit taak'utunq naq yookat chi ayuunik, chiru b'an laaYuwa' li wank sa' muqmu, ut laaYuwa' li naril li k'aru wank sa' muqmu tatxq'ajkamu. Raatin li Qaawa'. Xb'aan naq sa' xnaq' aawu ut maawisi qik'in li loq'laj.